Trend Alert ku Tessa Peters. Un kos ku hende semper a gusta di Trend Alert ta ku nos ta divulgá e tipsnan, e trikinan. No ta tur hende por pensa manera e hende muher. I sigur no e gusto di hende muher moderno ta bira difísil pa desifrá. P'esei mes nos ta mustra bo semper kiko nos sa ku ta bai ta un sure hit. Rage den Renaissance Marketplace ta destaká un biaha mas ku e kolekshonnan Killers pa Dia di Mama i riba dje ku un tremendo kampaña ku bo no por laga pasa bo forbei. Aña aki nos tin un kampaña, un Mother's Day campaign. Hende na Aruba ta enkantá kampaña. Dus si bo kumpra sinkuenta florin òf mas, bo ta haña un rifa i bo por partisipá i bo por gana e promé premio ta un back earring, e di dos ta un movie and dinner for two i e di tres ta un gift certificate di Rage. Dus bin kumpra na Rage pasobra nos tin asina hopi kos bunita pa kada tipo di mama. E liña di Thai Stones. Nan ta colorful, un tiki mas mas strak bo por bisa, chokers of bo por pone na un kadena, diferente colors, e basic colorsnan, e agate, e onyx, e turquoise of e mother of pearl y tambe awor aki e pastelnan pa spring summer, different e lila, e rose quartz, e jade, dus si bo ta into piedra nos tin un variacion hopi grandi. Anto esaki ta e liña di zirconia, esunnan ku ta gusta un tiki mas bling. Nos tin perla, fresh water pearls of synthetic pearls kombiná ku zirconia. I tambe nos tin algo nobo, e mystic topaz. E ta very interesting, e ta kambia di koló manera un rainbowish color, diferente shapes, kurason i of course e basic zirconia ku ta bisa love, mom. So pa kada tipo di gusto tin algo. Un berdadero tesoro ta e liña Gamilla. Every bead ta significa un occasion. Dus awor ta Mother's Day, nos tin love, nos tin mom, we have a lot. Y nan message ta bisa cu a mom all she wants for you to be happy, but also generous. E message ta hopi leuk, e ta hopi fresh, very light colors, pink, red, yeah, very nice. Y awor aki cu un very fresh new look, e displaynan ta full blanco y bo ta wak di biaha e diferencia. E ta mustra echt high quality, anto echt gana di cumpra tur. Bek ta e designer di Corsou y e ta traha su mesun rinchi oreanan di cu Swarovski crystal y semi precious stones. Hopi awor e ta trahando cu fresh water pearls. Manera bo smak tin algun di djele aina available. Tin mas na Palm Beach, pero e collection ta hopi fresh tambe atrobe. Nos ta bayendo spring summer. Dus e lavender, e clear, e ta bayendo un tiki mas different cu hoops, un tiki mas chunky. Dus su look ta atrobe hopi bunita. Claro cu nos tin tres locations awor aki, nos tin e Renaissance Marketplace, nos tin Royal Plaza on the first floor or second floor y tambe Palm Beach Plaza on the second floor. Trend Alert cu Tessa Peters.